Le jour s'ouvre sur un bruit de ciseaux dans le vent. Une brume légère rampe au ras des rizières comme un chat timide. Ici, on n'entend pas l'heure passer. On l'aperçoit dans la façon dont la lumière glisse sur l'eau. Kofi avance pieds nus, sa machette levée, pas pour menacer, juste pour fendre les touffes, pour ouvrir les canaux qui nourrissent la terre. Il s'arrête net. Un fil de sifflement s'échappe d'un casier d'osier renversé. Ce n'est pas le sifflement d'une herbe froissée. C'est un appel retenu, comme un secret qui a trop attendu. Dans le casier, un éclat pâle, presque irréel. Un python blanc aux yeux voilés, blessé, souffle court. Sa peau, d'un blanc laiteux, se teinte de rosé là où le sang a séché. On dirait de l'argile fêlée. Kofi sent ses jambes se vider de leur force. Dans le village, tout le monde connaît l'histoire. La peau du serpent blanc guérit. Les prix se chuchotent, les promesses aussi. Et puis, il y a l'autre histoire. Toucher l'esprit de la rizière, c'est cueillir le malheur comme on cueille un fruit amer. Plus loin, 3 hommes rient sous un palmier. « On revient ce soir. Le grand homme perd à double, » dit l'un. Leur voix ricoche sur l'eau. Kofi pense à sa fille, à sa toux, à la fièvre qui brûle sans répit. Il hésite, puis tranche les liens du casier. Ses doigts tremblent. « Va, esprit, je ne veux pas de ton malheur. » Le serpent s'enroule un instant autour de sa cheville, léger comme un bracelet. « Je n'oublierai pas, » murmure une pensée claire dans la tête de Kofi. Puis il glisse dans l'eau, laissant derrière lui un sillage d'argent. Le soir, les chasseurs frappent à la porte. « As-tu vu notre prise ?»« Non !» répond Kofi, la gorge sèche. Quand il s'éloigne, sa fille tousse jusqu'au sang. Le cœur de Kofi se brise. Il se maudit d'avoir laissé filer la seule chance de la sauver. À minuit, la rizière s'illumine d'une lueur pâle. Le serpent blanc sort de l'eau, plus grand, couronné de bruine. « Amène l'enfant !» dit la pensée dans la nuit. Kofi porte sa fille, légère comme une feuille sèche. Le serpent souffle sur son front. La fièvre tombe comme une pierre dans un puits. L'enfant s'endort, paisible. 7 jours plus tard, des sacs de riz dorés apparaissent devant la maison. La rizière de Kofi ne connaît plus la saison maigre. Les chasseurs ne revinrent jamais. On retrouva leur casier d'osier rempli d'eau au pied du palmier, vide et inutile. Depuis, à chaque récolte, Kofi verse la première calebasse d'eau à la rizière et murmure. L'esprit qui pardonne. Les saisons passent. Kofi travaille en silence, le regard clair. Un jour, un homme en boubou blanc arrive au marché. Il se dit « chercheur », promet de moderniser la rizière, d'apporter richesse et science. Il parle de progrès, de rendement, de solution. Kofi l'observe sans mot dire. Il connaît ce ton-là, celui de ceux qui veulent donner pour mieux reprendre. La nuit, il parle à l'eau. « Ils veulent te redresser, esprit. » Et l'eau répond en frémissant. L'eau ne se redresse pas. Elle apprend aux autres à plier. Les machines arrivent. Le sol tremble. La rizière gémit. Mais un soir, sous la lune, Kofi entend de nouveau la voix. « Ils reviendront, avec des filets qui ne pêchent pas le poisson, mais l'absence. Tu devras donner ce que tu crois ne pas pouvoir donner. » Kofi comprend. Ce qu'on lui demande, c'est de devenir partie de la rizière elle-même. Cette nuit-là, il trempe ses mains dans l'eau. « Je suis prêt !» L'eau l'enveloppe doucement. « Jusqu'à la saison nouvelle », dit la pensée. Une chaleur coule dans ses bras. L'eau se soulève autour de lui. Le lendemain, les hommes viennent creuser une digue. La pluie éclate plus tôt que prévu. L'eau reprend ses droits, la digue cède, les machines s'enlisent. Le serpent blanc apparaît, immense et tranquille. Le chercheur trempé murmure « Ce n'est pas rationnel ». Kofi répond « Alors c'est réel ». Les jours redeviennent simples. Sa fille grandit, rit, court dans les champs. Chaque soir, Kofi verse la calebasse d'eau. L'homme en boubou blanc revient parfois s'asseoir au bord, silencieux, sans comprendre encore ce qu'il écoute. Le temps file. Un matin, la rizière dort sous le soleil. Kofi se lève, vieilli mais solide, et verse comme toujours la première eau du jour. Au loin, un sillage blanc ondule entre les tiges. Il murmure. « Ce que tu délivres, te délivre. » Et dans le silence, on croirait entendre un souffle d'approbation. Les années passent. La fille de Kofi devient femme. Elle cultive les mêmes champs, répare les mêmes diguettes. Un jour, elle revient avec son fils. « Maman, les étrangers veulent savoir pourquoi ici l'eau ne manque jamais. » Elle sourit. « Montre-leur la rizière.
et dis-leur ce qu'ils ne verront pas. Ici, l'eau se souvient des hommes justes. » Elle s'accroupit et verse l'eau du vieux bol de terre. Une spirale blanche se dessine, puis s'efface. Elle ferme les yeux. Le vent se lève, doux, les tiges plient et dessinent la forme d'un serpent. Depuis le ciel, la rizière forme un dessin invisible aux yeux pressés. Un serpent d'eau qui enlace les parcelles, gardien silencieux de chaque pouce. Les histoires d'hommes meurent avec ceux qui les racontent. Mais les histoires d'eau se réécrivent toutes seules. Elles changent de bouche, de saison, de visage, et chaque fois qu'un enfant plonge la main dans la rizière sans peur, le serpent blanc se souvient. La lumière du soir descend lentement sur la plaine. Une silhouette verse une dernière calebasse d'eau. Le ciel devient doré puis blanc, et le bruit de l'eau couvre tout.